Napuno ti na duma-duma amaris digiti kalsada iti ili ti Bacarra, bayat iti ilalabas digiti performers anang ibagi kadagiti na duma-duma clusters para iti Bac-Bacarra Dance Parade 2025. Makunang awal iti paatiw kadagiti festive costumes ang nabunubunan iti detalye ken dagiti salang insagana digiti performers. Nagipaimet iti energy kadagiti narway ang nagbuya digiti na ragsak at tuktukan. Likodan digiti dance steps ken digiti costumes ken istorya ken tema na ibingay kadagiti audience ken kastapay kadagiti judges. Iti baet nga adda iti bukod a subsuportaran digiti nagbuya. Balik na latay iti aglawlaw iti napalaos a ragsak gapo kadagiti energetic a dance performances. Napintas sir, nalalaing damit amin. So, sino ti favorite performer mo so far? Siyempre, cluster 4. Cluster 4. Abing isa na favorite yung mo? Isa ti kabarangayan ni. Kuna pa'y ni Manang Loida at tinawen apan padaanan na ti street dance competition. Kanayon nga may agbuya gaputa daytoy ti maysa kadagiti napintas amang ibagi iti naisang sangayan ken nabak na nga kultura iti ili ti Bacarra. Impasigurado met ti pulisya tinaiget apan nagbantay da iti aglawlaw tapnon maipasigurado ti seguridad. Lahat po ng ating mga barangay is nagpa-participate po. So meron po silang representative each activity to augment po yung ating PNP. And at the same time, meron po tayong augmentation galing sa Philippine Navy Marines at saka Philippine Army. And also, we are thankful enough kasi yung mga guardians po natin dito sa Bacarra is also active and they are also helping us in the security coverage of our activities here in the Bac-Bacarra Festival po. Inayon dangag talinaed ang naka-full alert ti PNP Bacarra aging kanang aglepas iti Bac-Bacarra Festival. Kabayatan nakalpasan ti panangipakat ni iti performers iti abilidad da bayat iti parada, sumagmamano kadakwada ti nagkapsot ken nagkasapulan iti medical attention. Nupay kastain sigidamet ni nasistir ida ti nakasagana a medical team. Mark Magdirila, Balitang Solid North.